Hello guys, welcome to Smart English with David. Today we're gonna talk about TH sound. Remember to subscribe and share these videos to grow in this community. So let's go ahead and start. Okay, Tatiana, stand up and tell me the TH sound. Go! Claro que yes, coach. Listen. 13, 3. No! God, please, no! Thank you. 1000. Thursday. Teen. Excelente. ¿Ya vio, coach? Ya sé pronunciar como toda una gringa. Oh my God. Oh no, Tatiana. Okay, David, it's your turn. Stand up and tell me the TH sound. Go. Ready? Thank you. 13,003. Thursday. Thunder. So I have been studying hard to learn these TH sounds, coach. Now I'm speaking like a gringo. And you? Perfect, David. You are the best. Excellent. Thank you, coach. I'm the best. ¿Nos resulta familiar este video? Así es, porque cuando comenzamos a estudiar este idioma, pronunciamos este número tri. Tri. Y lo que estamos tratando de decir cuando decimos tri es esto. O muchas veces decimos thank you en vez de decir thank you. Así que vamos a aprender mucho más el día de hoy acerca de el sonido TH. Let's start with the voiceless sound. The TH has two different sounds. We have the voiceless, which is, and we have the voice sound, that is, the sounds come from your throat. So when we say, first thing we need to do, we need to put our tongue between our teeth like this. Then blow earth. Again. Lo primero que tenemos que hacer para poder hacer el TH sound, tenemos que poner nuestra lengua entre nuestros dientes. Y luego soplar algo de aire de esa forma. Perfecto. Ahora que hemos practicado, vamos a hacer unos ejemplos. 13. 13. 3. 3. Thank you. Thank you. 1000. 1000. Think. Think. Thursday. Thursday. Again. Thursday. Ahora vamos a ver palabras con el sonido de la TH al final. Tenemos estos otros ejemplos. Earth. Earth. North. North. Breathe. Breathe. Month. Month. Truth. Truth. Anything. Anything. Excelente. Now we have the voice sound. Ahora tenemos los sonidos con voz que serían y vamos a ver algunos ejemplos. Together. Together. Father. Father. Another. Another. Then. Mother. Mother. Como vemos, tenemos el voice sound, que también ponemos nuestra lengua dentro de nuestros dientes, pero no soplamos. Lo que hacemos solo es pronunciar con nuestra garganta. Así que vamos a continuar practicando el TH sound para que podamos hablar como todo un nativo en el idioma. So remember, if you want to do the TH sound, you need to put your tongue between your teeth, right? Like this, and then blow earth. Now is your turn. Ahora es tu turno. Vamos a practicar. Tú pronuncia este sonido. Excelente. 13. Vamos con otro. Excelente. Thunder. Ahora vamos a hacerlo con el TH al final. Vamos, practica. Earth. Excelente. Otra.
Both. Excelente. Una más. Bath. Perfecto, lo estás haciendo muy bien. Felicidades. Ahora vamos a practicar el sonido voice. Vamos, pronuncia esa palabra. Father. Perfecto. Ahora vamos con esa última. Together. That's correct. Excelente, chicos. Así que recuerda suscribirte a mi canal, compartir estos videos para que podamos seguir creando contenido y de esa forma podamos aprender inglés juntos. Recuerda que estás viendo Smart English with David. Nos vemos en una próxima clase. See you. Bye.